Ford yatu ndechamba chimene mtotse chakwera munthu akupanga zitukuko chonchi sisiyeni yoyamba ku Malawi kuno history uyapitilire basi 10 years amalize zitukuko woyamba izi faungobwera garu ena aja azangoononga tara kuika tara wochepa pamene chakwera kuika tara wanjinchi wokulu kwambiri kuika zitsuro pansi pa tara titsuro asa ai timpatse sovoti etu. Malawian cameras. Abanga seo in China zaulere za ku China uyangane bwino basala ba muntu rale babo jani Tizikangana nkhame khuzana ndi zitukuko. Zitukukozo ndi zathu ndi za Malawi. Kaokhala wa MCP, kaokhala wa UDF, kaokhala wa DPP, kaokhala jani tonse tikuthandizana. And motawona zoti contribution imene ili mu zitukuko zimene zonse ndi contribution yena kuti simaona anthu ake simasankha mbali ndi zinthu zimene zabwera kuti zithandize Malawi wina aliyense posatengera zipani komanso ndi zinthu zimene ngati zili zoti zapangidwa ndi Amalawi kuchoka mu misonkho ya Malawi ndi Malawi wina aliyense amene wapanga contribute pa zitukuko zimene zonse nde zikamachitika tizingo thokoza kuti ndalama zathu zija zakugwira ntchito komanso ngati ena athandizira ndi kuti yes tiyathokoza amenewo amathandizira ngati zizoti zachoka kwa ife Amalawi ife tithokozenso kuti Amalawi ife ndi kuti tizithokoze tokhala wake ife komanso tithokozenso amene agwirisa ndalamazo ntchito mwanzeru moyenerera chifukwa ndizotheka kuti wina wake ndalama chasalani asagwirise ntchito ya misonkhoyo ayike nthumba koma ngati papezeka wina wake wanagwirisa ntchito basi zabobo nde actually iyi ndi straight talk imene tikufuna tikambirane panopa since zinthu fazi kukhala ngati pikisana nde tifa tizukute bwinobwino tipange search bwinobwino kuti tiona kuti kodi chikuchitika ndi chani pankhani kukhuza ndi zitukuko zimene zizi. Guys, thank you so much Malawian cameras. Choyambirira ndikutengereni ku zithandizo zimene makamaka ifeyo maiko aku Africa timalandira kuchokera kunja. Ndithu kusimikizana pano kuona kuti zithandizo zimene zabwinoko zimene timalandira zoti at least zimathandizako ndi ku China. Ku China akafothandiza amathandiza tingolekeza ngati mbali ya misewu more even 2008 so ukaronga ma Chinese ndithu anathandizira so amene uchawo thandiza ndithu kumanga pano isi zonse zili mu budget nde pali so waku Lilongwe ma Chinese aja amathandiza komanso amapereka so contract so kwa companies ama Chinese then amapatsa zova ndithu zolemba kuti China aid chithandizo chimene chochoka ku China mtakuona kuti system imene amaweza ma Chinese at least ndi abwino koma anofunsa ndimati kodi chithandizo chimene chichi chinayamba liti. Chithandizo chimene chichi chinayamba tu chinapemphedwa 2015 anali president na 2015 anali Peter Mutharika na anali president time ineyo and the time ine zimene this program ine inayamba Nde yatenga nthawi mu 2017 penthamina anapanga nsopano bill ija
kuti ayipanga finalize kuti ambeno sopano ulani kulandira chithandizo chacho. Pano tutakuona kuti yayi kulilongo ndithu kwamangidwa bwino and ma Chinese also tukumaonaso akumabangaso. It's something great. Tizikhala anthu othokoza kwambiri. Thokoza anthu amene atithandiza ma Chinese. Mutakuona so data yake so I think ndakuonetsa data yake yose. Says chicho chili mu system chili mu system chimene anu ake anayika. Right? Ndamboya kumanga miseuja nde wina sobano. You see the poor Malawians moti ngoyamika koma muzitufante yambeso kumenya naso bene bajabos zambo pixana yayi echimako makuti ichituko chakuti guys anoka kamba zimene sabwe zabukeza gumwa ari chithandizo charubu andamenya nabo sizaba seso ai guys osamatero guys at least even so tikapanga check mino bwino tobeza kuona kuti even so my juice banda that time ineyo anakamba kosonkhana ya ma Chinese kuti ma China ali bwino chifoti akatifuna kutithandiza sabereka ma conditions amathandiza ni mtima wose wajero okay tuthandizeni apa chan you see. China will decide today we shall develop this, the next day you sign and work starts. We know that if it had been in the Western world, we would have been talking for 2 years. Before we give you, you must do this and that, things that are not related to the project. And that's what China doesn't do. Athandiza basi. Pamene azungu akafothandiza ndikuze sona kusena kwake. Azungu akafothandiza. Amathandiza one ngongole most of the time. Ngongole. Mabasa ngongole. Panobat I think in so wakumakanjira ndoti ndingongole imene tinathandizidwa. Kunese umangiro ngongole. Pamene you see, most of the time akafothandiza bwino kuti ayabeka chithandizo. Ndoti mune chithandizo chimakhala chopita kuma social reforms. Zinthu ngati zoti alizofuna ngati tumulekeza ngati zamathanyula guys. Akafothandiza zinthu athandiza mathanyula. Akafuna zinthu zoti zithandize zabwino ngati misewu ngongole. I mean, what type of help is this? I mean, chithandizo yanji yoni chishi. Komano zimene zichifana abanga zimenezi. Paiso chifukwa chimene abanga zimenezi. Pai chifukwa cha kusura mango panga yayi. Pai chifukwa. So why is the West pushing social issues so hard on the African continent? You've probably seen stories like this where the aid that is being offered to Africa often comes with stipulations that they have to enact social reforms that are pretty unpopular. Well, there's a reason for this that I learned in politics, where I spent the better part of a decade being elected, and I want to share those with you. So one of the things that I learned in politics is that the general public has a limit for how much outrage that they have. So if they spend all of their time being angry on social issues, they don't have any time to be upset over economic issues. So if we have an aid package come in that comes with a whole bunch of stipulations that the people find really, really unpopular, they're not going to notice when the terms of that loan really work against their economy, or it's all siphoned out back to the West, leaving them with a whole bunch of debt. Again, it's a typical trick that we do in Western politics to our own people. Create social issues that people get really riled up and angry on, because as long as they're angry about social issues, they're not angry about the financial issues. What we want from Africa isn't social reform. We genuinely, I'll tell you, we don't care about those issues that we say we care about. What we really want is the resources and the money, and to kind of keep them down. So again, if you see us pushing a whole bunch of weird agendas on you and you're like, why the heck are they doing that so hard? Well, now you got the reason. You'll be fighting over these social issues and you're not going to see that we're taking money out of the back of your pocket. Hopefully that's of value to you. Ndizani kuchithandizo choti inuyo amafuna muzikhala busy kwambiri, muzikhala busy kwambiri pama social reforms, pa zinthu zopanda pake zachikhalidwe zakacha. Akutipanga force kuti ife tikhale ndi mmene iwo amakhalira, kuti ife atipanga accept, kuti ativomereze.
ndene wamakhala busy mati zakuti ndeife afuna tikhale pansi ndeti zikamba tizikhale busy ndi zinthu zopanda pake. Guys, nkhani yokhuza ndi mathanyula ndi zopanda pake. How iwe tikakhale bwanji pansi ma organization machani basi paka nkhani yake zikamba nkhani ya mathanyula kuipe nkhani ndimene tisiye kukukana nkhani yokhuzana ndi chanchan chitukuko tapatsidwa tithokoze kuti atipasa chitukuko ichi tisamenyaneso kuti mwakuti pompaja data yonse ilimo chiyonse chilimo and sometimes panopa ngati tikulekeza ngati boma ili litha kupempha china chakeso kuti atithandize komano panopa sichichitika chizachitika nthawi yendani nthawi ya president wina akazangolowa kapena chipani china after 5 years then kenako mudzatiyani tidzati izizi chitukuko changa ichi taona ndapanga izi anapempha nda MCP MCP iwe ukabwera kuti ili chitukuko changa. Guys, it's palizim za simple zoti tauma kambirana mbosati zikangana mu social media kana kuza ndi chachane ife bano ndimafuna zikambirana zoti zamumboni zomveka bwino osatisa zokangana kabana kumenyana kabana kualuza chalana ndiyana. Guys, thank you so much guys. Malawi camera, bye.